müirü changjanü, tu nguchinung mükohchonü, Jisu neng kupo au yang, amüwanung ching, nü lanüba ching, anü müsa tsiyo, Jisu neng la dangkhidangnang thsare, uwa nü lümthsa. Amen. Chako tsara atung tsa kenge nana ko desa ma pecha. Nyamong chana re ko ima ire kitinga matsing yang ina re. Ako azungku shitse na tsenge ina tu lamha tung male. Dunu na ilang ra ku ikang chora bekyama ku na ilung lamre. Chungchako tsara atung tsa kenge nana ko desa ma pecha. Nyamong chana re ko ima ire kitinga matsing yang ina re. Alongri ko tsa pamali ronge na yuna ita chichare. Na mawa nungti ikang ayong lire na kyopu kikam kiyopare. Na ite lile ikate wange imasha na lete tere. Na itase kutsung ilongti na tu ina yo kuna iyo lile. Chungchako tsara atung tsa kenge nana ko desa ma pecha. Nyamong chana re ko ima ire kitinga matsing yang ina re. Mawachang. Hila azengtacho khüdu hita khire. Yuse atsa Yohan shati 9. Ihsanü khüdulanü achingtsü khiwü khanglang yukheh khüdu linunge ta ihnü arüh anyütu khinung. 15 la ta thranü lile. Hütsüde Farisirünü nyitsarüba te tsü abinü khütapü ngucho ko tsingdhingcho. Abinü arüh te yocho. Abinü inütsi la lishe münyikehjücho. Ihnü iromi mübicho, ihnü iromi mübicho ko ihnü ade ngunung kore. Nyitsarübanü lalingcho, abi amünyi nyitsarü amah ihnü mümüdhe. Ihnü lango tu müdhele, ihnü tocho ade ihnü ngure. Ihnü tocho ade ihnü ngure. Tsingrangba yu khicho ko yuchicho la Tsingrangbanü müwajüng. Hila cheke konü ihsanü nü torü khüdu abi Tsingrangba te tsaketa shirüba abi nütochola akyangba ngucho yo yukheh hila. Yuse atsa Yohan shati 9, khüdulanü achingkicho wüde ihsanü ngunung-e. Hiba nyitsarüba tsü abi asuro tenü nütocho-e tare. Abi tsü suroba akang linü tsenü wüde mah ta asuro tenü nütonü surocho. Ko hiba nütonü suroba khanglang nyümong khüdu abi nengdang tsatsa müngu atsa ngukonü Jisu Khrista tsaketa shirücho ihsanü azengtacho kunü tsitsanü ngure. Khrista shirücho. Hütsüba abi Khrista shirüba Jisu Khrista-nü abi nütonü liba tsü abinü khangduchicho kyangchicho. Hütsüba akyangba nguba abi akangla, akünyang amülala, abi khümüdeo Tsingrangba nengsenü abi akang liro thsaba pekhala. Farisi ko Sadusirünü hiba nütonü liba nyitsarü threzaba tsü ngucho, abi te shirütacho, ko abi te tsingdhingcho, ko abi te yode, nü sünü kyangchicho, konü yode, abinü Jisu Khrista-nü ih kyangchicho-e. Ih nütonü liba, abinü ih kyangchicho-e konü yode. Hiba Farisi ko Sadusirünü Tsingrangba khyang anengse cho künyangnung müli. Abinü alaa atsingdhingba licho. Hiba threzaba tsü norokonü khütaba kyangchicho, sünü kyangchicho, khode kyangchicho, tuepü kyangchicho, nü tu surola lide kyangchicho. Question after another, one after another question tsü tsingdhing müsucho. Arühnü hiba tsingdhingba tsü Jisu Khrista nyümnung ko abi khyang taichanung mülangchanung nengdang hiba threzaba, hiba azaba te tsü tsingdhing müsucho. Ta hiba azabanü yocho. Hila khünü tsitsa yole, ih nütocho ta ihnü ade ngure konü, ihnü tusü mümüdhe. Abi amünyiro mürünang ihnü mümüdhe. Ta ihnü khüdu müdhele, I know one thing. Ihnü khüdu müdhele, ko hütsü tsü ih nütocho-e. Asuro tenü ih nütocho-e, ta ihnü ade ngure konü. Hiba nütobanü Farisi ko Sadusirü te hütsüba tsü alalingba yukitaba ihsanü, lalingtaba ihsanü hiba azengtacho kunü ngure. Jisu Khrista-nü hiba nütonü liba azaba tsü shirükonü, tsake shirünü, abi khyang tsü kyangchicho. Ko ihsanü azengtacho, Matthew, Mark, Luke, John, alaa tsü yusi atsa waka müyala ihsanü khode thinang. Jisu Khrista te adrongnü tsaketacho. Adrong akyangba ngucho. Chingjarü nütorü adrong kyangchicho. Thsalirü adrong kyangchicho. Hütsüba akyangba la ihsanü khode thinang. Khürü te Khrista-nü nü kyangpehko konü pehnü ashulanü yocho. Arüh akyangba ngucho. Khürü te wükonü Jisu Khrista-nü thapükonü, I am willing. Ihnü longpire. Ihnü lümnü lile konü Khrista-nü thapünü arüh khyang kyangchicho. Asülanü kaliroba te, ade surong Lazarus konü abinü pe yuva ashinü zatenü asülanü kalirosohcho. Lang papa adrong Khrista-nü, Jisu Khrista-nü kyangchicho ihsanü azengtacho la khünü tsitsanü lile. Ta hiba azengtacho Yohan shati 9 la tsü, khütang abi nengdang hi unique khüdu akyangba hi sü. Ko hütsüba akyangba chaba tsü Jisu Khrista-nü pehnü ihnü nü kyangchire ko sü müyo. Jisu Khrista-nü ihnü lümnü lile ade nü tsü khangdrong ko sü müyo. Jisu Khrista-nü nü shemüsung konü sü müyo. Ta Khrista-nü hila tsü Jisu Khrista-nü abi te rokonü. Alih abinü thimüsukonü alih, the task, mat. Hütsüla abinü hirokonü. Müjünü müpikonü abi nü tsü la tsü Khrista-nü anyüdingla tsü hikehjüchore bare azengtacho la yoba tsü. Hütsüba nü tsü la hütsüba tsü hikehjükonü. Jisu Khrista-nü abi te yocho, wüng, Siloam la tsü wükonü nünü kihnü thsato. Konü Jisu Khrista-nü yocho. Hütsüba nünü wükonü hiba nü tsü la abinü alih yoba jükonü, yojükonü. Wükonü Shilom la tsü wükonü abinü hütsüba ali, kih la tsü wükonü pachehkonü abi romi tsü pachehnü müyanungbai. Ko abi te tsü hiba yocho. Hiba nütobanü, nütorü tsü khütaba abi wüko thsanung. Ihsanü lümtingde kümüdeo, abi tsü rachinü müwüko thsanung, ta abi müyangrü, abi langnürü khüdu liko thsanung mara. Azengtacho la tsitsanü thranü mühle. Ta ihsanü longtire, hütsüro du tsü abi atrorü khüdu liko thsanung. Hiba nütobanü, wükonü abinü hütsüba Shilom la tsü kihnü pachehkonü müyade abinü khangtucho ihsanü azengtacho kunü ngure. Khanglang Khrista-nü tuekonü abinü alih müyajüchonü atsila. Ihsanü lümtingde, Khrista-nü abinü thapükonü, kihnü thapükonü, ihnü nü Jisu ninglanü, ihnü nü Tsingrangba au Tsingrang ninglanü, ihnü anütse khangdrong konü mii, yuzeng mii chasheko khali. Khrista-nü alihnü abinü atsila müyajüchonü, abinü atse khangdrongnungba yuzeng chacho ihsanü ngure. Khode libo shitila ihsanü thingnü. Libo shitila Tsingrangba-nü neng ko alih thride. Kanglungrü apüm thride abinü yunü thricho. Let there be light, atsingse ling. Kanglungrü singdong lidrong hiri chürong. Chonu chihi chürong. Hiri apüm tsü Tsingrangba-nü abinü benü thrichore. Abi yuva khunü, hütsü tsangde thribecho, hütsü chürongde thribecho, hiri limih atsa atsa hiri apüm tsü Tsingrangba-nü abi yuva khunü thricho. Ta hiri apüm thrikonü, Tsingrangba-nü achangka la nü ko ih thride la abinü yunü mah, ta kihnü thrichore. Abinü alih mülung lanü khehchehkonü abinü, abi kyonü alih mülungnü thricho mara. Abinü nütse aha ape apüm külüpnü, ihsa afüla ayungla liba organs apüm abinü külüpkonü, abinü thrikonü, tsa tsa thriba abi Tsingrangba-rü sakhi abinü müyochichore. Hütsüba sakhi müyochide nyitsarü hi alih mülung khüdu licho. Ta Tsingrangba-rü sakhi müyochide hütsüba alih mülung tsü akang life kang bichore. Ko hütsüba sakhinü chünye nü ko ih akang lire. Tsingrangba-rü sakhi ihsa chah lile. Ko hütsüba sakhi müyochaba tsünü nü ko ih chünye akang lire. Khode Tsingrangba-nü hütsüba sakhi tsü hi ihsa tenü hi müchiro. Ihsa hiba limih la thalinü alih mülung du kang pinung. Hütsüro du tsü hiba azengtacho la Khrista-nü alih khyamüsekonü alih hirokonü abi nütse la yocho. Tunüo hiba nyitsarü tsü abi suroba khanglang münümchoba, suroba khanglang abi chalo hilo thsachoba mah. Ta abi atwa mii lanü lidenü, hütsüba surodenü abi hütsüba müchim müchimnü surocho khüdu thsacho. Tsingrangba-nü Khrista-nü Farisi Sadusirü yutsirüti te yonyüba tsü. Nührü chünye ko akang liba hi. Tsingrangba-rü sakhinü, hiba alih mülungnü külüpchoba nunü. Hütsüekonü Tsingrangba-nü yutsirüti te, Jisu Khrista chah, chi chah liba yutsirüti, chünye nü ko ih chah liba yutsirüti, aronung la Khrista anyübu thali müro dashi liba yutsirüti te, Khrista-nü yonyüba tsü, ihsa alih mülungnü külüpcho, thricho. Ko hütsüba alih mülungnü thriba müchim müchim la tsü alih hirokonü alihnü yochicho. Ko hütsütade abi arüh khode thsatocho, arüh nütse khangtucho ro du tsü. Ihsa akang hi alih mülungnü thricho. Ko hiba alih mülungnü thriba a dust. Hiba hila tsü Tsingrangba-rü sakhi lichonü chünye nü ko ih akang linü chotare. Ko hiba tsingtsang amüsa tsingtsang la yakonü Tsingrangba yu khüdu chünye chomüchiba tsü Tsingrangba-rü sakhi lanü chomüchirübai. Hütsüro du tsü hiba, nütoba khyasü, hütsüba khode alih mülung tsü müdhe yochicho abi chah. Ko hütsüde thsato bede abi nü khangtucho. Hiba alih la akang lile, there is a life. Alih mülung alih hila akang lile. Ko hiba alih la akang liba tsü. Lang anyü, lang khüdu akang tsü, abinü thricho, Tsingrangba-rü sakhi müyocho, akang chünye akang linung, hütsüba tsü alive, nyitsarü akang, life khüdu lile. A second life tsü ihsanü khode thinü, alih la tsü akang lile, nünü, nü yo chishiso, sisi rosi khütoi alila nünü khyam, akang liba singsi atse khüdu thsakhanglang, hütsüba singsi atse tsü, abi bekhyah khüdula, hütsüba tsü anuchinü, asisinü, ihsa hütsüla tsunung. Hiba alila tsü akang lile. Ihsa Tsingrangba-nü thriba, sakhi likonü akang liba khüdu chünye. Alila tsü akang lile singsi khode nünü hütsüla khyamnü asi khode, atse khode khyamnü hütsüla tsünü akang chüronung. Ko hütsüba chüroba singdong lidong. Rangwa tsuba yungba chürobanü hütsüla ihsa lanü tsunü ihsa khyang akang chüre. It's a life. Hütsünü Tsingrangba-nü yoba tsü, hiba alila akang lile, hiba ali ihnü thricho, ko nüsü ali mülung du lile no. Ihsa akang liba tsü khütoi sha linung. Ihsa Tsingrangba-nü akang yoba jüba tsü khütoi sha linung tue ko nü ko ih. Ihsa lipi, ihsa müdhechola, ihsa tambi ko linungrü. Tsingrangba-nü akang akhi kyo chah jüba akang la tsü. Hütsüba akang la tsü Tsingrangba müdhe konü. Tsingrangba tsaptsi konü. Tsingrangba chah raki konü, abi chah thingki konü akang lisoh nyüchoba ire. Ko hütsüba tsü hi azengtacho khunü ihsa te chomüchire. Amüi chinirdi. Nyümong khüdu ih threzade. Kang sangreo bekhulang thsanung thsai. 30 years bekhulang thsanung thsai. Azade, threzade. India lang khide train lanü luyade. Hütsüba bekhyah tsü mobile phone mühle. Tusü mühle. Landline liba bekhyah e. Delhi lanü Brahmaputra Mail lanü irole ihsa mülie. Threzarü khüdu Assam lanü Jorhat lanü abi tsü Jawaharlal Nehru University la B.Com khire. Final year. Final year khiyacho. Abi tsü chuti longreba. Ije train la hila la abi B.Com hila side window la tsü ije ting set i among thriba abi aching thriba. Ije nyümong anyüh asang ije tsü chotanü lungba bekhyah. Abinü ite tsingdhingrü, ih theology khire, ih B.Th khire, konü ije tsü tsingdhing tsü. Abinü tuo theology tsü. Ije chotanü rocho, abinü atukwa khüdula abinü yocho ite. Ihsa tsü we should worship our motherland. Ihsa limih hi, motherland, ihsa worship thsanungba tsütale ko yocho. Ihnü abi te tsingdhingcho. Tu thsachonü motherland tsü worship thsanung de abinü yocho. Hiba motherland hi khunü ihsa khyang akang chüre, a life giving. Hila chichibanü, ihsa singsi rosi apüm chichinung, ko hütsülanü mahanung, hütsülanü khyapko ihsa tsunung, ihsa khyang akang chüre, a life, akang khüdu chüre. Hütsüekonü, hiba motherland hi tsü ihsanü worship thsanung tsütale ko ihnü worship thsare konü abinü ite yocho. Hitade ihnü abi te yocho. I respect my motherland. Ihnü iyo motherland, limih hi tsü, alih hi tsü, ihnü respect thsare. But I don't worship my motherland. I worship the creator of my motherland. Hiba motherland thriba, thribong Tsingrang khyang ila abi müpüre, ta ila mümüpüre. Ihnü abi khyang chiring chanung, ta ila akang Tsingrang. Hiba motherland thribong te ihnü ila abi müpünung ko yode. He was shocked. Abinü yocho kang, hütsüba thribong tsü so, konü yode. That's where we started our conversation. Hütsülanü ihrü tikehnü, ihnü Tsingrangba yusi atsa abi te soponung tikehcho. Nyümong anyüta shi sopo ro konü abinü ite yocho, "Do you have a Bible?" Ihnü yocho, "Yes, I have a Bible." Iyo Bible ihnü abi khyang khyücheh konü jücho. Kümüde abi chenge tsüba tu surora lirnang. Ta kang sare bekulang, ihnü abi te chodaba tsü ihnü münüchehre. Ihnü münüchehre. Amüi chinirüti, hiba lih hi Tsingrangba-nü thricho. Hiba lih la ihsa thrikonü ihsa akang linung nengdang thricho. Ko hiba ihsa nyitsarü akang nü ko chünye ihsa akang liba tsü ihsa alih mülung tue. Hütsüekonü hiba alih mülung la tsü ihsa Tsingrangba-nü bekhyah anai khüdu nengdang ihsa yoba chonung. Ihsanü Tsingrangba ihsa thribong Tsingrangba müdhenü tsüptsi konü ihsa akang linü wünung. Hiba akang hi tsü Tsingrangba-nü khode khümüipehnung ihsanü mümüdhe. Hütsüba shang khüdu, bekhyah khüdu, ihsa shang khüdu la ihsa lirnung, ihsanü tsü lümkehnung. Hütsüba alih mülung tsü alih tsü abinü atsila yoba konü abinü yocho. Siloam la tsü wükonü hütsüba pool, hütsüba kikong la tsü wükonü abi te tsütong ko yocho. Hiba Siloam ate tsü tuo, Hebrew yunü Shilak konü tsire. Hila yoba tsü Hebrew nü Shilak. Ade tsü hila yoba tsü müthehcho, sent. Ko hiba shalom ade tsü tsü ihsanü khode arüh meaning anyüh sang lile ko khüdu tsü sü akang kinatong konü mitsire. Hütsüba shalom yongkhi tsü, hütsüba yo kikong tsü Paul ba tsü akang kinatong konü Israelrünü sü, Judarünü sü, hütsüba tsü kichinü liba kinatong khüdu thsacho. Ko hütsüba akang kinatong müthehchaba la tsü wükonü abi te tsü tsütong konü yochoba re. Tsingrangba-nü alih hila nü tsüla yokonü hütsüba akang kinatong yang abi müthehchachore. Müthehchakonü hütsüba akang kinatong kih poyaba kih liba hütsüba kih la tsü abi kih phachehnü abi romi müyo bete du abinü tsü khangtrucho. Amüi jünirüti hila Tsingrangba-nü nü ko ih abi kyocho la thriko. Alih mülungnü thriko. Tsingrangba rü sakhi lile. Ta Khrista yo hila atüzü spiritual meaning ihsanü khode thinü. Tsingrangba rü Khrista anü tase. Tsingrangba rü Khrista shanü nü ko ih mütsüto pe khangla. Ihsa nü tsü anü hi tsü ihsa nü anü la nü tsü khode sü mükhangtruchehnung. Hiba nü toba tsü abi alih mülung la hila alih la tsü nü tsünü tsü yochoko khali. Abinü mütsüto tashi abi nü tsü mükhangtruchoro du tsü. Tsingrangba rü anü amüsanü ihsa akang ihsa kukhi la hütsübanü müchingcha tashi. Hütsünü mütsüto tashi. Khrista yo shanü nü akang ih akang la Khrista shanü ihsa münyi mütsüto tashi. Ihsanü anü nü tsü mükhangtruchehnung. Amüi jünirüti. Yutsirü adrong Tsingrangba-nü abi kyo la thrikonü abi mübürü khali. Tsingrangba rü mübürü khali anü nü tsü achi mükhangtruchehkonü Tsingrangba mübüba kukhi adrong likhang le. Amüi jünirüti ihsanü revival bekhyah müku kyorore. Tsingrangba yusi atsa ihsanü bekhyah müku amübü kula rokonü Tsingrangba yusi nyichore. Amüi jünirüti mütozah nyümong müku nü akang la nü kukhi la shutsa la anü la bekhu mütsichehko khürü lirü mah-o. Yutsi la bekhu mütsichehba khürü lirü mah-o. Lili la ihsa kuthsi ninü thsanung, nguchi nguya ninü thsanung, nünü tu atu mütonung, mümüdhekonü, tato nyinye phamüling thsanü kukhi ko akang khürü lirü mah-o. Amüi jünirüti, Tsingrangba rü anü tase zinü nü kukhi la hütsüba tsü tato sonyele. Tsingrangba-nü ihsa khyang müthehchehkore. Hütsüba kihkha akang kinatong la ihsa kukhi ko akang. Anü shutsa lili apüm ninü bekhu mütsicheh münguchehba nü, nü rümrümnü thrümthrüm mümanü kukhi ko akang lirü mah-o yutsiba la. Rong, hütsüba kinatong la. Hütsüba akang kinatong la. Khrista-nü yocho ih akang kih. I'm the living water. Hütsüba akang kinatong la hütsüba kihnü ihsa tsüto pehnung. Khode nü akang la ih akang la tsünü tsüto pero. Hütsütade nü nü tsü anü nü tsü thsanung sü kohle, anü la thsanung sü kohle, lili la thsanung sü kohle, kuthsi la thsanung sü kohle. Lüpcho la Tsingrangba rü akyangba, Tsingrangba rü amüwanung nü tsü khangtu ihsa kukhi akang künyangnü tsünü wünung tsü khairo alo nyüpnung ko akünyangnung. Hütsüeko amüi jünirüti rong ihsanü hütsüba akang kinatong Khrista chahnü nguba, Khrista chahnü roba, hütsüba kinatong la nü ko ih tsü tsüto pehnung. Hütsütade ihsa akyangba ko amüwanung nguchinung khairo alo nyüpnung ko akünyangnung. Farisirünü hila yocho. Hiba nyitsarübanü lalingcho. Abi amünyirü nyitsarü thsae. He's a sinner. Amünyirü. Ko khütaba amünyirü khüdunü hita nguchicho abi amünyirü. Jisu Khrista ba tsü amünyirü. Jisu Khrista ba tsü du mülangjürüba. Nü tsü khangtruba anengse jünungba müli. Jisu Khrista ba tsü mülangjüchore. Ko amünyirü konü kihchicho ihsanü ngure. Hila ihsanü khode thinü Farisi Sadusirünü amünyirü kihchicho. Ta hiba nyitsarünü yocho. Hiba nyitsarünü, I don't know. But one thing I know, I was blind, now I can see. Ihnü tocho ta ihnü ade ngure. Ihnü mümüdhe, abi amünyiro, abi tu nyitsarünü, abi amünyiro mahrü ihnü mümüdhe. Ta ihnü tocho, ta ihnü ade ngure konü, hiba nü tobanü yuzi thsacho. Hütsüde hiba nü tobanü khode yuzi thsacho. Abinü Jisu Khrista tsü Parü sütinü Farisi Sadusi langnürünü nyümre kokonü. Abi hütsüla tronü rinü abinü tsü Khrista khyang münyüm. Ta abinü khütang zinü lalingcho. Farisi Sadusirünü khütang zinü abi te ronung, ronü nyümnü abi te tsakidar baire. Hiba nyitsarü atrah ari abinü trako thsanung mara. Ta abinü hila ihsa irinü trako thsanung ta hiba threzabanü la mütrah. Ta abi yocho. Ihnü tusü mümüdhe. Ta ihnü khüdu müdhele. Ihnü tocho. Ta ihnü ati ngure. Konü abinü yuzi thsacho. Nyitsarü adrongnü, chünye shangko ko chünye limih la ihsanü khode thingnü. Khode Tsingrangbanü ihsa kukhi akang müwajücho. Tsingrangbanü khode ihsa lili la nü khangdujücho. Khode Tsingrangbanü ihsa lili anbü nü tsü khangdujücho. Adrongbi ihsanü hütsü khangdukonü kukhi akang tsainü lide, linü wüde. Adrongbi ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünung müli. Oh, ihnü tusü mümüdhenü. Tsingrangbanü ih hiba ayurü surola lichoba. Ih tusü mümüdheba lichoba. Ih tusü münguba, ih tu mütsa lichoba. Tsingrangbanü ih khyang hiba pümjila jücho mara. Tsingrangbanü ih khyang müwajücho mara. Tsingrangba yo yuzi thsanung müli. Olda Tsingrangba khyang nyümba yutsirüti adrong chünye hiba limih la mütore. Amüi jünirüti, abinü, khütoi sü Farisi, Sadusinü zinü ronü abi te tsake nyesüla. Abinü mütrah müri müsha, ta abinü yocho, ihnü tusü mümüdhe, ta ihnü khülang khüdu müdhele, I know one thing. Ihnü tochoe, ko ihnü ate ngure, konü yocho. Amüi jünirüti, hiba nyitsarünü, Tsingrangba Jisu Khrista nengdang khümkhümnü, abinü yuzi thsacho. Nü chünyelang Tsingrangbanü nü kukhi nü akang. Hita shi müwajükonü, hiba pümji hiba surola yobajükonü. Tsingrangba khyang ning müsecheh khanglang. Tsingrangbanü müwajüba, Tsingrangbanü khümchoba tsü, amüi jünirüti. Nü nengdang ko ih nengdang, amüwanung du mah konü ahu hakang benung mara. Hiba nyitsarünü la, ihnü tusü mümüdhe, ihnü Tsingrangbanü, ihnü tochoe, konü yocho. Adrongnü nguchi atsa nguchiba, riwüsohba nguchi nengdang, nguchi atsa nguchinung nengdang, ihsanü müngubere. Parünü nguchi atsa nguchi khala, sünü ito tsü abi lita tsü tsü abi ito ko tsü chocho. Ihsanü adrongbi, parü nguchi atsa nguchicho tsü, ihsanü cha charere. Abi, hütsüba suro mütochonü abinü amüba tsü chochore. Abi chünye tsüba suro mütochonü adila ashibung rorere. Ihsa nyitsarü lümlong tsü, ihsa tsü judgmental. Parü khyang cha chanung du ihsa tsü adrongbi Farisi ko Sadusi kyonü yutsirüti adrong likhang mara. Farisi Sadusirü tsünü arüh tsü amüdherü, langnürü, yutsirü atsa konü arühnü khichinü, müyurünü khichinü lichobare. Hütsü kyonü chünye suro limih adrong la. Parünü nguchi atsa nguchiba, riwüsohba nguchi thsanung sü kohle, parü khyang achomang amüi nguchi thsanung sü kohle. O Tsingrangba khyang alaa khüku tsü chokonü, abi mübüba thsanung sü kohle. Lang baba, adrong ihsanü khode ihsa kukhi ko akang khüku tsü chonü. Adrongbi, Tsingrangba khyang anengse jünung müli, arüh kukhi arüh akang thingkonü, Tsingrangba khyang anengse chokonü, dangkhidangnang la alaa thraze thsanung müli, adrongbi Farisi Sadusi rodu tsü. Cha sarübare, khüta ko hita chora, khüta ba hita cho, abi tue ko etsü nguchicho. Adrongbi cha sarübare. Amüi jünirüti, nünü ko ihnü khode, parü atsa, parü bekhu tside, nünü anengse chonü, arüh khyang anengse chonü, dangkhidangnang chakhanglang, nü nengdang ko ih nengdang khürü amüwanung khüdu thsanung. Ta nünü khode parü nguchi atsa nguchiba la, parü nohlüm khyaba la, parü bekhu tsiba la, nünü khode arüh tsü khiza khitsinü arüh yo cha sa wükhangla, nü ko ih tsü Farisi du kang benung, Farisi Sadusirü du kang benung. Hütsükonü amüi jünirüti, ihsa yutsiba la, hi ihsanü lümkehnung. Ta hila abinü yocho du tsü, ihnü tusü mümüdhe, ta ihnü khüdu müdhele, Khrista-nü ih khyang jücho. Hütsüko amüi jünirüti. Tsingrangba-nü ihsa amünyi yurü khüdu licho lanü. Khrista-nü nü ko ih lichi ichonung. Rong ihsa la. Parü nengdang, parü yo cha chaba, parü yo thingkonü parü mütsa münyaba, mütsanung, ta atsa nguchinung la. Ihsa mükapnung. Atsa nguchinung la bekhu wünung. Ko Tsingrangba-nü nü khyang khyang jüchoba, nü khyang müwajüchoba, hiba pümji la nü yoba jücho nengdang, Tsingrangba khyang anengse jünung. Ko yonung Tsingrangba, ih tusü mümüdhe, ih tu mürü khüdu akang lichoba, Tsingrangba nünü ih khyang hiba pümji la, Tsingrangba nünü hiba I khyang hiba amüwanung la nünü I khyang müwajüko. I just know one thing, the Lord has blessed me. Abinü I khyang müwajüko. Tsingrangba-nü I khyang kyangjüko. Tsingrangba-nü I khyang lang khangdujüko. Hütsüba anengse la ihsa yutsirüti kukhi ko akang liwünung. Amüi jünirüti rong. Ihsa alih mülung khüdunü tu ihsa külüpchonung. Nyümong khüdunü ko I alih mülung du kangpinunung. Ihsa tsü hütsüba anyicheh la, yutsi la, ihsa akang ko kukhi liwünung. Hiba Tsingrangba yu hi khunü chehchore. Yutsirüti apüm kukhiti akangti la. Hiba Tsingrangba yu hi, hinü ihsa kukhi la akang anmücha khüdu thsasohkonü. Tsingrangba I alih mülung khüdu thsachoe. Ta chünye lang nünü I khyang müwajüko. Nü yo sakhi hi lide ihnü nü nengsenü I akang ihrü kukhi liwünung. Tsingrangba nünü ihrü trong. Hütsüba anyicheh la liwünung. Ihsa anai khüdu du akhi kyo chah du linunung. Tsingrangba tsü müdhekonü alongshong khüdu thsasohkonü. Ihsa akang liwünung. Khürü tusü shutsa la anbü la lili la nü mükhang truko khürü lirü mah. Amüi jünirüti chünye Khrista-nü nü tsü khangdujünung. Abinü alih mülung khüdu nü chah ko I chah nikehjükonü. Hütsüba shalom la tsü wükonü. Nünü khode tsütobinü. Nünü tsü khangdujünung. Anbü nü tsü thsanung, lili la thsanung, kuthsi la thsanung, akang la thsanung, tsingtsü kutsü thsanung. Lüpcho akyangba thsanung, Tsingrangba-nü khangdujünung. Ko hütsüba tsü akang kinadong. Ko hütsüba tsü Khrista thsanü. Ko hütsüba akang kinadong la ihsa tsütopekonü. Akyangba la, I don't know anything, ihnü tusü mümüdhe. Ta ihnü khüdu müdhele, Khrista-nü I khyang jücho. Ihnü khüdu müdhele, Khrista-nü I khyang tsingtsü kutsü yoba jücho. Ihnü khüdu müdhele, Khrista-nü I khyang lang khangdujücho. Ihnü khüdu müdhele, Khrista-nü ihrü kukhi ba suro la mütochoe. Tsingrangba-nü khyang anengse jüre, ko hiba nü tobanü nü tsü khangdukonü, Tsingrangba khyang anengse jücho du tsü. Hütsüba anengse jüba la ihsa kukhi ko akang liwünung tsü, khürü along nyüpnung. Ihsa pümji la, chünye liko atu mülinung ko. Ihsa kuthsi la, chünye liko atu mülinung ko. Ta ihsa nengdang amüwanungba khüdu tsü, Khrista-nü ihsa khyang hütsüba sakhi mii-o jüba la tsü. Hütsüba sakhi bikonü Tsingrangba nengsenü akang kukhi liwünung. Hiba yu hi khunü chehchore. Tsingrangba-nü ayuchirü apüm müwajüng.